अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 11 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Butidongot or faáñdot asé dé Rohingya inoré baáire zaibolla Mog bagir torfóttun order diyé dé, inodda Mongdu mare Rohingya ókkol bildingot táki no faribó buli hoi order diyé dé hín, ar Mog bagir main bomor zoriya Rohingya ókkol moredde hín odda, aró héndilla Rohingya koumor duk toklifor hálotor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín niki Mog bagiye Arkanor mare kobza goijjé dé thoón ókkol asé héçe, ziín niki Rohingya asé, itarar uore Mog bagir torfóttun beca beci zulum ottacari ókkol gorér. Eddin farattún niyalai dile, ar din golar gái, ar din tarattún mone hoó dé, héndilla goríyore zulum ottacari ókkol gorér. Ziyán Butidong thoónor uoror faáñdor mare uoror affáin ziyán niki asé, yíanor Bádaga uzu ziyán niki asé, yíanot héndilla fara Fansibo buli hoi ziín niki fara ókkol asé, iínor mare asé dé Rohingya híinoré Mog bagir torfóttun goto hailla order diyé dé, tuáñra farar mare ekzon odda táki no faribá, 15 dinor bútore zedún tuáñra Bangali ókkol asó, iín beggín baáire zoó foribó. Eén hoiyóre Mog bagir torfóttun order diyé, ar order híinoré 7 tarík February 2025 or mare Mog bagir zimmadar ókkol 50 zon foijjonto farar mare ai, farar zimmadar ziín niki asé, itaráre héndilla order di giyé goi hoódde yíanor yó zanai. Aró Mog bagiye hoódde, ziín niki Rohingya ókkolor cisbis ókkol asé, iín Arkanor hókumotor cisbis, Arkan kobza goijjé, Arkanor mare zedún cisbis asé, edukkún añárar, tuáñra Bangali ókkol, tuáñrattún mone hoó dé héçe zogói, eén hoiyóre yó hoór. Ar Rohingyar ziín niki guru moic sóol ókkol asé dé, iínor yó dóri dóri Mog bagiye mari félai, ar bari tará há feledde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara góror mare aiyóre héndilla order diyé dé, híinor zodi no mane dé óito gile, farar mare zaré deké taré hétukkúnor mare no báfi guli maribó buli hoiyóre dómki diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara e fara híanor mare Bádaga uzu ziyán niki asé, yíanor mare 500 foijjonto asé hoódde yíanor zana giyé. Ar ziyán niki Bendula buli hoiyóre asé zaga, uoror dháke, híanor mare 560 zon foijjonto Mog bagi ókkol asé. Ar Arkanor ziín niki Mongdu Butidongor mal ókkol, cisbis ókkol, order ókkol, héndilla sentar hísabe zaga híanore Mog bagir torfóttun banaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Mog bagir torfóttun order diyé dé híinor babote Butidongor uggúa Rohingyaye hoiyé dé híinore onorá agottún fúni saiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó bái? Aram asó né? Buzi no fari, ebe Fansi boboli hoó de ikká ragar manúic eriya. Toi ikká to ehón kessú manúic asé ya. Buzi no fari, maze bagan maze kessú manúic asé, aró ruc to ruc, bekkún eçuwa. Toi ehón tarattú to network loire beci durbol. De hísabe kol tol gorí no farim goi. Ei aziya añár uggúa bous ekkán zagat zaiyóre kol goijjíl. Ei Mog bagiye yar agottú añár udirottú uggúa dhoóñr biris guru accíl, íba guli mariyóre hái félaiye Taramina Dhuri hoó de zaga yíanottú. Toi hás gorí bóle haliya bóle abar, haliya 6 tarík giyé de. Ei aziya 10 tarík óibo de eriya. Ítarare mani ziín buzi no hálir agar, ebbe agar mazé manúic asé, ínore 15 dinor bútore zaga háli dito gorí, háli gorí dito hoiyé hoóra. Toi yían ekka gorí, hás gorí social media mazé zedún Ruáingar ham gorí ókkol asé, ar Mog bagilla ham gorí ókkol asé, uá, thúngkin thánkin tará. Ítarare ekka gorí buzái doiya, tuáñra Mog bagire ze tará baf dhakor, Órar baf ókkole keén keén gorér Busidong hálir ebbe agar manúic duwa gorí olfo gorí gorib ganno manúic asé dé. Únore keén keén gorér yían soóya. Tarare ekkána gorí social mediar mazé aññí ze hotágin hoóire, enekari hás gorí agagura gorí hoói diyé na. Manúic ínore 15 dinor bútore mani zaga yían háli dito hoóir, dito hoóir, te manúic ín zaibo hoçé, mani bekkúne ehón Bangladecót aijjé boilla ruwana ódde hoór eriya. Kor tuille de. Te ziín goru sól só sompotti asé, ín mani kessú loi zai no faribó, en ten bóle hoiyé Mog bagi. Ar ziín niki Mog bagire support gorédde Rohingyar activist, leader, Rohingya ókkol samberaiya asé dé itarare e clip yíanore dibolla buli yó bái íbattún dorhás goijjé. Ar endilla ziín niki Mog bagire baf hoódde hísafe onora ziín Rohingya mozlum ókkol duk fadde ínore yó onora tarare request goríyore rukíba buliyore endilla añárar torfóttun acá gorí. Ehá, ziyán niki Mongdo town asé, yíanottúno ziín building ókkol dhoóñr dhoóñr Rohingyar asé, iín ammare Mog bagilla buliyore 50cán foijjonto building tarálla rakíbolla, ar híin ammare honó manúic táki no faribó buli hoi Mog bagiye goto hailla order diye hoódde, yíanore yó zana giyé, ziyán Mongdo townor Cueza buli hoiyore fara asé, yíanottún endilla 50cán foijjonto building ammare honó manúic táki no faribó buli hoi, endilla fottí góre góre ziín Mog bagi ókkol asé hítara poster ókkol lagai diye hoódde, yíanore yó zana giyé. Ar endilla basi héçe bútore kessú gór goille dé héçe, ziín gór sára bari sára ói gilgói dé ínore wafes fara mani diye dé héttun 20 gór foijjonto óde tará sticker maijjé dé híin ammare táikke dé hítarare yó joldittú joldi héndilla goto hailla házinna 4 baze ahéri rakíyore héndilla baári zaiboilla Mog bagir torfóttun order diye hoódde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín Mog bagi ókkol asé hítara goto hailla binna ziyán niki Cueza óuzu asé, híinor óice muapu ziín niki asé, itarare dhakiyore fara ammare asé dé 50cán foijjonto building ammare Mog bagi ókkol ziín niki asé, ítara nize baze zaiyore thala mari diye, ar thala maijje dé gór híin ammare honíkke táki no faribó, ar héndilla táikke dé 20yán gór iínottú udda niyolibolla aij goto hailla házinna 4 baze ahéri rakíyore niyolibolla order diye hoódde yíanore yó zana giyé. Ar héndilla gór ziín niki niyoli zaibolla hoiyé, iínottún zentara niki manúic ókkol asé, ítara dhákor ziín gór ókkol asé, iín ammare tákibolla yó hoiyé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar héndilla Mog bagir loi uggúa gom asé dé héndilla Rohingya ókkolottún Mog bagire sual goijjé bar, e gór iín ammare táki kiyá no farer, en hoiyore nizor gór ammare nize kiyá táki no farer, en hoiyore sual goijjé mottor Mog bagiye juab dedde, ziín niki Mog bagir zimmadar ókkol, uñsol tokkar zimmadar ziín ouror apáingot asé, ítara ehón toitta gór iín ammare táki no faribó buli hoi mana goijjé dé yíanolla gór iín amma honíkke táki no faribó. En hoiyore Mog bagir torfóttun juab diye hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ódode ziyán niki Mongdor Gunafara ziyán niki asé Cuezar, Cuezar Gunafara ammare yíanottún wafes zettót mare Rohingya ókkol farat aigiyé goi nizor górot táker, héndilla din bodin main bum ókkol uram foriyore, ar yáto laráir saman ókkol kessúye no siniyore lodde híinore furiyore, héndilla Rohingya ókkol morero ar zohóm ór, ar héndilla goto hailla yó ziyán niki Cuezar Gunafara hoóde yíanot mare 10 tarík February mare binna 10 baze, ze niki laráir saman ókkol héndilla, bom ókkol héndilla ze niki asé, iínore uggúa Rohingyar fuaye héndilla dóri loiyore kéladde héçe, ite furiyore, ite yó mori giyé goi, aró sairjon zohóm óiye. Héndilla goto hailla 10 baze ziyán Gunafarar ze niki fuain ókkol asé, éçe bútore Feruz Khan hoóde híte, héndilla tar fúañijja ókkol loiyore saá duanor mare, saá hádde héçe, héndilla farattún uggúa héndilla átiya bomor uggúa tukura bom, uggúa gura bom, íbare ar uggúa gura fuaye héndilla kéla kélaiyore aiyédde héçe. Zibá niki Feruz Khan hoó híbar dháke foriyore, héndilla fúçi giyé goi, fúitte de héçe hítar fuñdor mangula dinuwa síriyore giyé goi, baade ar din yíano síriyore zonor zoriya íba hé durom mare mori giyé goi. Ar Faruk Khan hoóde, zibá niki Feruz Khan zibá niki asé, íbar dháke ze niki fuañijja ókkol accíl, ítara yó beca beci zohóm óiye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki mori giyé goi íba Feruz Khan, ar dusara ze niki tar fuañijja ókkol asé, hín ek lombor mare Muhammod Nur 23 bosór, dui lombor mare Muhammod Junaid 30 bosór, baade tin lombor mare Muhammod Husen 18 bosór, sair lombor mare Arta Ahmod 28 bosór, ítara sairó zon beca beci zohóm óiye. Yar age endilla kessú théng siri giyé, kessú endilla añçu lotiyore mikká giyé goi, endilla endilla zohóm ókkol óiye. Tin Gunafara hoó, yíanor mare Mog bagiye agottún zaga loiyore endilla military council ore attack goijjíl de, ar héndilla fara hínor mare military ai hámla goríbo buli tara endilla sairó dhikka baade bíça ókkolor mare, gór ókkolor mare, main bum ókkol beca beci gañraiyé, ínore tara saf goríyore no zagói. Ódode endilla asá goijját Rohingya ókkolore zettót mare farar mare aní diyé, Rohingya ókkole hoói no fare honnót mare hondilla gañraiyé, yíanolla Rohingya ókkol endilla motor rasta, endilla main bum ókkol uram foriyore moredde, yíanolla buliyore hás goríyore Rohingya ókkolottún endilla lorasora añára ziín niki gorér, ínore beca beci háriyore, ar larair saman ziín niki asé, ínore no dóribolla buliyore endilla murubbi ókkole dorhás gorédde, yíanor yó dahá za. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya koumore wafes farar mare aní dedde, hítara yó din bodin moredde, iín uggwá master plan buli hoiyore yó hoór. Kiyólla hoilé tara kessú fara ókkolor mare zaito no der, ar zaito diyé de híndilla fara hínor mare yó tara torfóttun main bum ókkol gañrai gañrai erer, Rohingya ókkol zailé yó héçe yó mori zargói, ar kessúr endilla dhoilla bodhoilla lalci di tuáñra de eçé mori zaiba goi, oinno decót zailé goi tuáñrar jan basibó, yíanolla buliyore tuáñra zaódde ói gele añára tuáñrare rasta gorí diyum, héen hoiyore oinno mikká yó beca beci Mog bagiye fargara de endilla yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya baade oinno hom abadi koum asé de, ítarar uore yó beca beci zulum gorédde, yíanor yó dahá zar. Ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Mongdur uttore ziyán niki Kundaing Murumfara asé, yíanottún héndilla uggwá cómola maiyafuar fúañti fúañti 17 zon foijjonto Murum ziín Mog bagi ókkol asé, ítara fara thiya gír diyore manúic hínore dóri loi giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Februarir 7 tarikká hañzinna 8 baze ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Murumfara ziyán niki Kundaing asé, yíanore sairó dhagottú gír dórijje, gír dóriyore héndilla ziín niki farar mare fuain ókkol muúntu lof faiyé, éçe bútore gura gura maiyafuain ókkol, gura gura morotfuain ókkol, ar cómola maiyafuain ókkol, beçain ókkol kula hale 17 zon foijjonto dóriyore loi giyé goi. Farar mare gír dóijje de éçe farar zimmadar ókkole tarare héndilla fot dóriyore dorhás goillé yó ítarar torfóttun no mani gulir bol loiyore loi giyé goi buli hoiyore Murumot ókkolor torfóttun hoiyé de híanore Mog bagir hóboror mare yó lekké de héndilla dahá giyé. Ar héndilla ziín niki kanunor baáre dóri dóriyore loi zargói, zeén tara nizor monca mozin no zar, ítarare bola zori loi zargói. Ar héndilla ziín niki báiyain bóinain de héndilla mana goillé hítarare edda loi zargói, ítara gura ók goi, cómol ók goi, ínore edda no mane. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara fous ókkol toiyari goríbolla buliyore beca beci Rohingyar nojuwan ókkol, Murung ókkol, Hindu ókkol loi zargói de héndilla dahá zar. Ar ítara aró duniyar muúntu hoódde añára tarár farare nize baze sóli fare fán tarare training didde eén hoiyore juab der. Aró hoódde héndilla Bangladecór kemor mare ziín Rohingya ókkol asé, hítara Mog bagire hámla goríbolla, pablik ókkolore nuksan foóñsaibolla buliyore tara toiyari gorédde, ínor mare tara nizore nize hefazot gorí fare fán farar mare ziín niki nojuwan ókkol asé, ítarare añárar torfóttun training ókkol diyore tarare toiyar goríyore rakídde eén hoiyore Mog bagir torfóttun héndilla juab ókkol dedde yíanor yó dahá zar. Kintu ziín niki kemor mare halot ókkol solér, íno beca beci hóraf. Ar héndilla din bodin Rohingya ókkolore kidnap goríyore loi zar. Ar Rohingya ókkol héndilla Bormar mare lorai goitto zar buli hoiyore ziín Rohingyar átiyar dóijje de asé, ítarar torfóttun bos bana social mediar mare foto ókkol tuler, Rohingya koumolla buliyore lorai gorér buli hoi héndilla speech ókkol der, kintu tara sóiyi torika loiyore lorai gorédde óite gile, ziín Rohingya ókkol héndilla Mog bagir kobzar mare asé, ínore suronnan beca beci forosé aine giyé goi. Ar ziín Rohingyar fara ókkolor mazé aiyí aiyí Mog bagir torfóttun zulum gorér, híinoré hefazot goríbolla, farar fuaindóre yáto training do, yáto tuáñrattú nize baze hefazot gorónnan beca beci zoruri. Yíanolla tuáñra social mediattún aró practically ham gorónnan beca beci zoruri. Ar onora ziín niki milmilat óiyoré ham goríyum enke óiyoré social mediar mazé elan goijjó, yián practically ground or mazé ham óiye né no, yiánoré Rohingya koumor muúntu onora kúliyoré hoibá buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gin saiyó de yíanolla buliyoré beca beci cúkuriya. Añára Rohingyar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.